Kwakira umukomeje watu witwa Babuji aka Sibriyani. Ayo mashari hewe. Kwajiye. Ndirimbo ntoyari yanje ariko nanje papa Buji comedian mfite indirimbo yanje nahamagura umukobwa umwe akaza nkayimutura. Wowe ngwino wigira ubwoba, ngwino abaza umukobwa n'umwe yaje duwaye amashimwe cyane ari awe mashari duwaye ngiye kumutera umutoma baje bavuga kandi ndoze mbere naraseze ngeraho ndasarara nuko maze ndarucanira naguhaye urukundo uragishura isaba kukugurira amarura kushigera akakigera zizo zigushukisha udushokora waraye na polisi nzayishura izo ngoma zose bazifatira zigezwa no kukubarurira amanota zikakubuza kubona burusi yo mwamubonye duwayene abafana ba APR barihe APR basumbareyo abareyo barihe sasa ngiye kubabwira abafana bareyo ari igihe APR na Rayon byahuye Rayon igira guca ikabitsinza APR kumanuka sigo sasa abafana bareyo ngiye kubabwira karimba bagiye gutura abafana ba APR wajiko nawe wabusize muri kimusozi aho niyo ari ruguma wajiko warite abazikugura murashaka karirimba mugiye gutura abantu abafana ba APR mugiye kugatura abantu bafana rero ari byo APR igatsinda rero twagiye sasa aya mashimura yandize murireyo rakinga batano nabariyo korizari rabishe murireyo rakinga batano nabariyo rabishe murireyo rakinga nabariyo korizari rabishe nyuma twikomereza banje babuti abantu bazi abani kuri GS gikuru simwari wonye kugapira none sasa ina kukivumu nari menyereye kuyoboshesha giceri cya Senwa yaruguru yaje ku ishuri ndiyogoshesheje baranyirukana gatumanzije kuyogoshesha ndagenda ngeze mu gasantere ahantu hepfo bita mu gasantere haba hari imbada zasaba ubwo nyine abantu bakunda imbada bari kunyumva hari kwa Titi zirahaba none sasa muri sara ngiye kuyogoshesha banci igihumbi ni umukobwa wari uri muri kogosha kandi ini wacu niyogoshesha agasenkana namujya atigabiye amafaranga njyewe ntawe nayagu arambwira ati wowe reka tukogoshe ari yindi serivisi dutanga tumaze kukogosha nane ndicara gatereka ntegereza iyo serivisi arankuta nta nubwo abakogosha ordinaire mwana aragukuta none nje yarankutse wagira difu
sasa munta ikuntu namubaye nase mubaza abyiye kurama serivisi n'urayogosha iyo serivisi sinzi ko yagize gutya abasiza amavuta mu mutwe aramanuka abagoja agatoki mu matwi amabere ararama neza neza Kabukinga hongera inyana ubwatsi, kabukinga hongera